Mi no ta kere den e proceso pa loke ta trata mi decision pa forma parti si of no bek di e arena politico na Aruba. Mi no ta kere cu mi ta den e posicion pa papia cu niun hende tanten cu mi no termina e caso den corte. Y ta pesey mi ta luchando y brigando pa termina e caso den corte y mi ta convenci cu tur e conversacionnan aki ta bay tuma lugar si. Dicon mi ta convenci? Pasobra manera mi a bisa bo, por ta señora Evelyn Wever-Croes y señor Mike Eman y otronan no a a papia directamente of no a manda directamente mensahenan pa mi, pero mi por garantisa bo cu tur rond tin e satelitnan cu ta yega ta puntra kico ta bay haci, unda ta bay, si portanan ta habri ainda, si bo ta rabia cu mep, si bo ta rabia cu avp, si bo lo bay bek cas, si bo no ta bay bek cas. Y n'e momentonan aki loke mi a bisa e comunidad di Aruba, e politica cu Otmar, si Otmar tuma e decision di bin bek, n'e momento aki mi ta kere ta hopi dificil pa nos bisa cu ken nos tin traha pa cuminsa. Otmar. N'e momentonan aki, ku e kaso ku ta andando, mi tin ku bisa mi ta mi ta desepshoná mi mes tur dia miéntras e kaso ta andando. Pasobra awor ki nos ta yegando por fin e lus e lus dje fin di tùnel t'ei, e t'ei, e aña aki e t'ei. Kaso ki mester yega korte despues di sinku aña, mester yega korte e aña aki. Esun ku ke join nos na kaminda den e pensamentu, ideanan, esnan ku ta willing pa aseptá ku nos tin ku baha 12% dje gastunan di gobièrnu. Esnan ku ta wene pa para banda di nos, sea mep òf bèrdè, di bisa ku nos mester baha e aparato di gobièrnu su gastunan ku 12%, ku 140 mion florin. Esnan ku para banda di nos di bisa ku nos ta sostené e lei di bel pa benefisio ekonómiko laboral pa trahadornan na Aruba, tur trahadó na Aruba haya benefisio di ganashi di kompanianan pa nan por tin un mihó salario. Ora nan ke para banda di nos, manera nos a bisa pa eliminá tur Impuesto ku tin riba penshonadonan ka paga 65, 67 aña di nan bida kaba paga impuesto, anto ku ainda nos ta kobrando nan impuesto despues di 67 aña i ku ta wele pa para banda di nos pa duna nan nan remedinan bek pa nan por tin un bida nan ultimo dianan saludabel riba e pais aki i ku ta wele pa dobla, triplifiká òf òf engrandesé, oumentá, nan entrada ku nan tin, e ora nos ta disidí ku ken nos ke traha. Pero awe, wak Parlamento di Aruba, e pais ki nos nos Ministerio Públiko ta den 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 un ròtzooi i tur hende ta ku vakansi. Parlamento no ta funshoná, nos ta den reses, tur hende ta tur hende ta tur hende ta gosando. Ante e pais ki ta sufriendo manera ku nos ta sufriendo, tur kaminda Otmar ta papiendo. Otmar ta papia pasobra Otmar ta drenta atrobe su merkadonan, ta drenta kaminda ku ta bende material pa konstrukshon, ta kana riba kaya. Siudadanonan no ta haya ministernan ku parlamentarionan pa papia ku nan riba kaya.